Mantap, mantap. Itu mana? Slow, slow, slow. Puase berarti, eh. Gunung. Mantap. Mulai main. Kerap, kerap. Kerap, kerap, kerap. Jangan gendot. Jangan gendot. Kalah nih. Alamak, ni aduh, baik. Biasa tukang ya, kan? Berembe no, Pak Yuri. Keluar si tukang tulis no. Oi. Poin baru nu. Poin. Mantap. Slow dua. Eh, Bang. Slow, slow, slow. Ayo, Pak Guru. Ayo, Guru. Jari. Nonton. Penonton kecewa. Mantap, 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 guys, kalah. Kanggo kecewa penonton. Kecewa lu kalah. Gelar penonton paling dulu. Dia juga gancang lah. Kami jauh. Pada batur di dalam ini, Bang.